Kes ja me oleme juba aastaid kogunenud siia Raekoja platsi härra linnapea juurde, et annaks võimu maameestele üle nädala lõpuks ja me tõotame, et siiamaani oleme seda hästi ilusasti kasutanud ja loodame seda teha ka tänavu. Väga hea meelega usaldan maameeste kätte ka Tartu linna võimu kuni laupäeva õhtuni maamessi lõpetamiseni. Maamehed on ikka olnud tõsised mehed, töömehed, vastutustundega inimesed on alati Tartu linna hoidnud, seda võimu kasutanud väga targalt ja ma usun, et nii läheb ka sellel aastal. Võim üle antud.